laglagan tirik na daytoy puso napnuan itiragsa. Kabuken ka nagsugliti namnamak sabay kumadag na nayon ka na sa patak di kanto isukat awan tuniti sa bali nasudi di panagiyat ko awat at sarday na di kinadumukin ka biyag ko nasudi di ayan na yata awat at sarday na di kinaragsak na dua biyag ko. Si pwede narik nakti ayat mo si mimbeng daytoy panunot ko. sipon idi ada katoy sibay ko napukaw dan riribok tibiyag ko Sa patak di kanto isukat awan tuni di sa bali nasudi di panagiyat ko awan at sarday na di kinadumukin ka biyag ko nasudi di ayan niyata awan at sarday na di kinaragsak na dua biyag ko. Kasano pa'y nuan kat biyag ko awanen serbi tuy biyag ko dito magkasama tayo kaputa kaputa nasudi di panagiyat ko awan to sa day na di kinadumukin ka biyag ko nasudi di ayan niyata awan to sa day na di kinaragsak na dua biyag ko. lamang ket nagragsakta ti dua ang puso ket nagmaymaysa kas
panggapti ayat asunata para laeng kenkwana nga ipat patek kulaon unay sapay tamang egna uray anya ti ipatukar mo bareng malagip na to tanang ngegan minsamet aminen panggep ayat asamweng ket no mamigan na sapay lakuma sapay tamarig na nga ay ayatek pala isuna di pa'y nagbaliw to'y rikna tay dati atim songi sapay kumatamalagip na Mr. DJ agyamanak pinagkamday to'y kidaw ko tay dati atim songi sapay kumatamalagip na Mr. DJ agkidawag ko ma di may salaeng aganda tay panggep di ayat asunata para laeng kenkwana nga ipat patek kulaunay sapay tamang igana nga ay ayatek pala isuna di pa'y nagbaliw to'y riknak tay dati atim songi sapay kumatamalagip na Mr. DJ agyamanak pinatkamday to'y kidaw ko tay dati atim songi sapay kumatamalagip na Mr. DJ Mr. DJ Mr. DJ Mr. DJ Mr. DJ Sika akakaisuna apagpatikan daytoy puso tunggal makita ka nagpaiduma daytoy rikna tanu umisem ka kasta unay di kinaraksa ko tamarik nakanapatek ka sika kakaisuna sapay tamamati ka asikalaeng tipat patek ko agkari akin ka awan sa bali no di siksika di mo din na kuma taaklonem kumandoy ayat ko tanapod no di kariken ka sika kakaisuna kakaisuna ka iti ayat ko anna sudin awanen ti sa bali din tumarsaak daytoy akari when mamati ka to'y pusok inagkapin
ragsaken darong pangay. Sikalat pagbiyagan, sikat inapang namnamaan. Awan ragsak kuno, awan ka, sika kakaisuna. Sa akday tuya kari sikakin siya't laeng tinahi kari nga at tipon itirigad ken namay itiragsak ken darong pinay sikalat pagbiyagan sikat inapang namnamaan. Awan ragsak kuno, awan ka, sika kakaisuna. Awan ragsak kuno, awan ka, sika kakaisuna. Sipot pa'y di nakita ka, ayat hut na pudno, ikis na kada ito'y puso, asikat ragsak ko, pa-check idi asyap ti ayatem, ngem apay ngayong baliw mo, gayam naging kukuna ka, ketsyap di nalilaw mo. Ket no naragsak ka, arpad ken sidong na, no pagtiyem apod no, di panagayat na, awan maaramid ko, no iso ti ragsak mo, uray taam mo mon, ayat kot na pod no. Saka itisidong na di bale syakti agsagaba king adu alulwa di bale no sikati gapuna ngamin ay ayaten ka ayat anapud no unay ayat adi agpatingga ket no naragsak sidong na no pagtiyem apod no di panagayat na awan maaramid ko no iso ti ragsak mo uray taam mo mon ayat kot na pod no sipot pa'y idi nakita ka ayat kot na puno, ikis na kada ito'y puso, asikat ragsak ko, pa-check idi asyap ti ayatem, ngem apay nga imbaliw mo, gayam naging kukuna ka, ketsyap ti nalilaw mo, ket no naragsak ka, arpad ken sidong na no pagtiyem apod no di panagayat na awan maaramid ko no iso ti ragsak mo